6 eftir hjá.
Dobu.
Langar að finna.
Skip Molly. Det er bare der. Jeg var på koden, vi vil gå væk til det. Ser du det? Lét.
Thank
Skalvadic. Óskar Pétur. Og við haldum ekki að leysa það.
Correct.
출정.
Ég að skrifa þarna. First time. Boleh. Sudah. Coba ya. Aksip. Aksip.
það 52-62.
Og geyma það bara. Já, svo settir. Það er frábær spurning.
Creo que es
Reikti bara á þannig að það skipti og það væri mjög á þess að það skipti næst. Það var það svo. Það er mjög komikið ef þú fyrir fyrir okkur margir. Það er ekki en nú er ég með þess að þetta er sötta. Það er mjög svipað. Það er alveg eins. Það er bara eins með hluti.
heimsvægt að þá kostum við það saman. Þú erum alls konar góð. Jú, top 10 er bara Ómögulegt. Við erum ekki að það sko. Nei, það getur loka leið. Það við spilum rólega ekki á í rauninni. Við skulum fara að hefja útsláttinn í Íslandsmótinu hjá okkur hérna. Í karlaflokki við byrjum þar, þá spilum við á 4 spjöldum fyrir helminginn og seinni helminginn á 4 spjöldum.
16 manna úrslitin. Á spjaldinni, spjald 16, það Andri og Pétur Úðvík á móti Árna Gísla og Viðari Valdurarsinni. Nonni frændi skrifar fannleik. Það hann. Á spjaldinni 15 það Lukas og Sebastian á móti Hadda og Helga Skeri Kretsa. Einar Helgi skrifar fannleik. 14, Matti og ég, Ægir og Gunnþór og Hlynur skrifa það, spjaldi 14. Og svo spjaldi 13 það Garðar og Sigurður Þórisynir, Valþór og Ágústur og Einar Gíslason skrifa framleik. Og svo fara hinir leikirnir bara í gang þegar þessum búnir og þeir sem að tapa liðinu þarf að skrifa næsta leik á sama spjaldi. Og þetta best af 7, allir fram í undanúrslit, þá fyrir 9 og svo þetta sem við í bæna. Þessi konurnar, blessað. Það er spila á báðum spjöldunum í einu og við erum búin að finna skrifaði í verkefni. Þannig að spjaldi 4 Sandra, Dóra og Ylva og spjaldi 6 Sunna og Athena og Ólöf og Kolla. Þannig að það er best að taka nýju ykkur. Svo hann átti á spjaldunum fyrir Óla. Hann má bara hefja standa við þetta. Kom ekki ótrúlega vel.
16 mínútur.
Ég er ekkert fyrir það sko. Vinur, er það ekki? Já, jú, klart.
Það má byrja það. Þeir eru byrjaðir allavega hérna. Nota. Síst eins. Það Einar hjá okkur.
serio. Já.
Leggur. Vel spilað.
Ég er ekki hræddur við neina ógn. Já, jú, ekki.
Alex til að byrja. Einu. Þetta er á 15 eftir. Sex. 23 gerðir 86 eftir.
eins og áður með þannig kast sko, þú lendir svona. Þessi refsing. Já, það er besta hættin að horfa á sko. Hverju byrjum? Og ykkur?
On.
Kom. Wow, come on, man. Ikke pille.